Мускавра иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри чӑвашсен тӗп уявӗ Акатуй ҫӗршывӑн мӗнпур кӗтесӗнче пурӑнакан йӑхташсене ҫирӗммӗш хут пӗрле пуҫтарчӗ. Юрӑ-ташӑ ушкӑнӗсем, паллӑ ӑстасем, чи вӑйлӑ спортсменсем курма килнӗ хӑнасене чӑваш халӑхӗн авалтан сыхланса юлнӑ йӑли-йӗркине, пур енлӗ пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пӑхмасӑр тӗп хулана Чӑваш Енрен, Тутарстанпа Пушкӑртстанран, Питӗрпе Чӗмпӗртен, Крымпа Иркутск тӑрӑхӗсенчен капӑр тумлӑ ентешсем килсе ҫитрӗҫ. Хамӑр йӑларан иртер мар, ҫӗнӗ йӑла кӑларар мар тенӗ авалтан пирӗн несӗлсем. Ӗлӗкхине сӑнласа уявра акине те турӗҫ, сухине те кӑтартрӗҫ. Ваттисене асӑнса хӗвеле пуҫтайса ҫутҫанталӑкран пулӑхлӑ тыр-пул пама ыйтрӗҫ. Эй, ырӑ ҫӗр ашшӗ! Эй, ырӑ ҫӗр амӑшӗ! Мухтав сана, тӗнчене пултарнӑ аслӑ хӑват! Акатуя Мускаври чӑвашсен наципе культура автономийӗн ертӳҫи Анатолий Григорьев уҫрӗ. Уявӑн сумлӑ хӑнисене сцена ҫине тухма ыйтрӗ. Чӑваш Енӗн Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи полномочиллӗ представителӗ Петр Чекмарев тӑван республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн саламлӑ ҫырӑвне вуласа пачӗ. Пирӗн несӗлсем ӗмӗртен ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра ӗҫ пуҫарни ӑнӑҫӑва тенӗ. Кӑҫал та акнӑ тыр-пул тухӑҫӗпе савӑнтарасса шанатпӑр, терӗ Раҫҫейри чӑвашсен наципе культура автономийӗн президенчӗ Леонид Черкесов. Яланхи йӑлапа ӗҫре палӑрнисене Хисеп хучӗпе чысларӗҫ, хаклӑ парне пачӗҫ. Вӗсем хушшинче Чӑваш Енрен килнӗ 14 ял хуҫалӑх ӗҫченӗ. Акатуй ялавне юланутҫӑ хӗрсем илсе килчӗҫ. Ӑна чӑваш культурин обществин ертӳҫине Лира Смирновӑна тата наципе культура автономийӗн вице-президентне Валерий Шакина тыттарчӗҫ. Малалла тӗрлӗ лапамра ӑсталӑх сехечӗсем, юрӑ-ташӑ, спорт ӑмӑртӑвӗсемпе вӑйӑсем пуҫланчӗҫ. Ирек килсе ҫитнӗ ҫитмен эпир пӗрле ӗнтӗ ирттертӗмӗр ӑсталӑх урокӗсем, чӑваш тӗррисене илсе килнӗ эпир кунта, чӑваш халӑхӗн капӑрлӑхӗсене, ҫи-пуҫне, пуҫ хатӗрӗсене, тухья, хушпу вӗсен шутӗнче. Вара ҫавсене кӑларса хуричченех йӗри-тавра пӗтӗм килсе ҫитнӗ хӑнасем пуҫтарӑнчӗҫ пирӗн Иркутскинчен, Питӗр хулинчен, Чӗмпӗртен, хамӑрӑн чӑваш халӑхӗ кунта Мускавра пурӑнать ҫавсем те, хам тӑвансене те куртӑм. Мӗн авалтан вӗт-ха чӑваш вӑл вӑйӑра ӳснӗ, вӑйӑра вылянӑ тенӗ пек. Кунта вара уйрӑмах паян Мускав чӑвашӗсем питӗ хастарлӑн хутшӑнчӗҫ тӗрлӗ вӑйӑсене. Кунта ҫӑматсем те тӑхӑнчӗҫ, кунта мӑйӑхсем ҫинче те сиксе, Ӗлӗкхи хӗрсем кӗвентесемпе ҫӳренӗ пек шывсене тӑкса ярас мар тесе. Уйрӑмах унта йӗкӗтӗсем те хутшӑнчӗҫ. Тӗлӗнсе каймалла алӑсем хастаррӑн кӗтсе илчӗҫ ӗнтӗ чӑнах та питӗ хаваслӑ. Иртет паянхи Мускаври Акатуй. Уява Чӑваш патшалӑх филармонийӗн артисчӗсем, Ҫеҫпӗл ансамбль, чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсем, Куславкка, Муркаш районӗсенчен, Мускавпа Питӗртен, Чӗмпӗрпе Самар тӑрӑхӗнчен килнӗ фольклорпа вокал ушкӑнӗсем курма килнисен кӑмӑлне ҫӗклерӗҫ. Иркутскри Куккук ансамбль виҫӗ Акатуйра пулса ӗлкӗрнӗ. Унти чӑвашсен Юлташ наципе культура автономийӗн ертӳҫи малашне тата тӑрӑшуллӑрах ӗҫлеме хавхалантаракан уяв ҫинчен хӑпартланса калаҫать. Ҫапах лайӑх пулчӗ. Ташларӑмӑр, юрларӑмӑр. Кунта нумай регионсен тата килнӗ ансамбльсем, юлташсем. Эпир кунта ӗнтӗ питӗ лайӑх паян уяв турӑмӑр. Мускаври аслӑ уява чӑвашсене саламлама чылай хӑна килнӗ. Тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем нумай нациллӗ Раҫҫейӗн пур енлӗ пуян культурине кӑтартрӗҫ. Ӗлӗкрен авалтанах чӑвашсем пур халӑхсемпе туслӑ пулнӑ. Уяв пулсассӑн халӑхсем пурте пуҫтарӑннӑ. Мӗншӗн тесен уяв вӑл хӑнасемсӗр уяв мар. Паян ҫавӑнпа та хамӑр чӑваш халӑхӗ мар, ытти халӑхсем пуҫтарӑнни вӑл тата мана савӑнтарать. Акатуй нихҫан та кӗрешӳсӗр иртмен. Унта ҫӗнтерекене яланах така парнеленӗ. Ӑмӑртӑва ирттерме тӑватӑ хут тӗнче чемпионӗ Сергей Корнилаев, Чӑваш Енри спорт кӗрешӗвӗн федерацийӗн ертӳҫи, Раҫҫей Геройӗ Николай Гаврилов хутшӑнчӗҫ. Тупӑшу судйи Виталий Васильев, Чӑваш наци кӗрешӗвӗн федерацийӗн президенчӗ. Хальхинче спортсменсем такапа ӑйӑр ҫӗнсе илессишӗн кӗрешрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Зоя Яковлева.